umkhaphuza masoko abantwana sakho kuba abusakha onto yebo khothenza ungasi unqabela abantu ukusilaza ukahle impi yasela yebo sishintsha mphotlantu umlambo ogubhunyukela ehlela umnandi ngamonti obuthunga wamnandi besudlwa zindlovu yebo nezinghunyama yebo ngesafithi yebo kwanobamba usondle simbhunqa ibuye ibhembese umlambo yena yedwa oyibhembesanayo inghayimatana yebo igayila uZulu yagayila umelebele yagayila uguqu yagayila impangiso yagayila uzwela yagayila ubulawayo inghayimaphela yebembelebeleni inyoni kamakhala yabe khala uZulu yakana uZulu ebesekulima ebethengalima isiphidla amadoda shishilisa kwamaholo lahlaba lamphendula ngoba banenyembesi umkhonto ubuyana bende kwase kuba kabuthelesi waza ngonomshosho yabe mahwanqeni umntwana zimengwani zimengwa sokana umqanqa ngakithi yebo wona mayina ongasekufa yebo ngamadliso nangamaloyiso kepho yokufa yebo uhuluphala isidla iya yebo singundwandwe isenga yengane esenga abantu ngoba sesengamandwandwe sawagunda amakhanda wena wenkashana nyene ngitheshumayeleni umisile madlanga ludlangalele hanangwebu sihlahla simsithi samsithi uMaxabana obezalo bhambule wasibalekela wabaleka waqonda ephasweni webona ukhaya waso wabesabusinda wabesabugoduka sihlahla simsithi sisithi ubhabhuna obezalo yanda wasibalekela wabaleka naye waqonda ephasweni webona ukhaya waso wabesabusinda wabesabugoduka sihlahla simsithi sisithi ucabeka obezalo madwala wasibalekela wabaleka naye waqonda ephasweni webona ukhaya waso wabesabusinda wabesabugoduka uzwandla lakithi odwathenga intaba zonkana ubemgasela qoqo lazitha khona lapha wasishwili olwezwe ngalimede kwabamhlophe abelungu idlaphuna ngusomtsebu wasozica kwangabantu abazalutho usikhukhu kwasesimatsholetshole esifuna abatala ngabesilo phakathi kwacesa Let's go!
Abantu abavula basuke hayi usiswana uhamba nayo uhamba nayo Mr. President, it's good to see you. Thank you very much. When I'm moving, when I'm out, you should get together. How are you then? Look who's here. Good job. How are you? Look okay. Move.